Hola, ya voy a hacer un video. Yo voy a ganar el modo que todos los jugadores que empiezan a jugar este juego juegan. Y es el modo fácil, pero lo voy a jugar con el Titán Soman Amogus. Ok, bueno, empecemos. Voy a cortar cuando termina. Ok, bueno, ahí terminó de cargar. O bueno, no cargar, pero terminar la cuenta para jugar. Si voy a elegir el mapa de desierto. Y ahora el Titán Soman. Ok. Hoy también encontré este bug donde me camino atrás. También estoy usando celu. Pero si camino atrás y salto, mi manda volando. Uy. Pam. Maté esos. Hoy también estoy viendo un video, si lo escuchan. Pam. Esto va a estar un poco largo. También estos 25 rondas que tengo que pasar. Y solo estoy en la 4. Pam. Pam. Barabum. Taki tiki boom. Pam. Uy. Hoy no. También olvidé del bug de que los manda volando. Bueno, están como abajo de mis patas. Bueno, de las patas del personaje, ¿no? No sea mal pensaros.
Que ronda 8 y... Fua, ya estamos en esto. Y aquí... ¡Oh, mandé volando! ¿Dónde está? ¿Dónde está este mamá? Ven acá. ¡Pam! Uy, se terminó de día. Among Us. Sacrificios. Ronda 11. Wow. Okay. Uf, vale, güey.
Oh, ya lo maté. Jaja. Ok. Pero. Ronda. Estamos en la ronda 18. Voy a volver cuando estamos en la ronda 25, en la ronda donde sale la G caja. Ok, ya estamos casi, creo que a la ronda 5. No, 5, 25, 25. Ok, aquí vamos. Oh. Chito. Ok, acá estamos. Pum. Boom, ahí.